pagi untuk kita semua. Salam damai Paskah. Beberapa hari ini NTT dilanda hujan dari kemarin sampai dengan saat ini, dan juga dengan hujan yang tak henti-henti disertai angin puting beliung menyebabkan beberapa kota di provinsi NTT menyebabkan banjir seperti di Kota Malaka, kemudian Kota Kupang dan Kabupaten Kupang, dan juga Saburai Jua. Dan juga beberapa waktu yang lalu saya sempat melihat berita bahwa di NTB juga terjadi banjir bandang. Jadi untuk teman-teman semua, mohon doanya supaya dalam kejadian ini, dalam bencana ini, tidak ada korban jiwa dan semuanya bisa cepat berlalu. Dan juga sampai dengan saat ini, semalam ada informasi dari BMKG juga memperingatkan dari tanggal 2 sampai dengan tanggal 9 nanti akan terjadi hujan dan disertai petir. Dan untuk saudara-saudara yang berada di daerah pesisir di sekitaran NTT untuk lebih berhati-hati lagi. Dan untuk video-video banjirnya bisa langsung tonton di video ini. Mari kita saksikan videonya. Check it out. Itu orang su bilang Revo yang bisa. Ini motor apa nih? Motor ini Matic. Matic, ya Allah, dia juga dipaksa nah. Paksa nah. Hujan tambah besar. Kasihan paksa. Takutnya masuk di kali. Mana kakaknya Umi? Aduh. Rumah sakit hancur, ruangan-ruangan semua IGD habis semua. hancur semua, senjadi IGD dong. Air masuk sampai di dalam UGD. Aduh. Sampai bisa hancur semua. Belum bisa jangka. Dari depan IGD air meluap masuk dari jembatan sana masuk ke rumah sakit IGD, terus langsung ke polis semua. Sabarang nggak bisa. Pasti apa sih? Banjir, pabrik tahu lewat. Banjir! Siap pakaian sudah? Isi pakaian di tas. Pulang patuleu. Pohon di atas kalau putus. Hei, lekas keluar tata malu velat. Hai mati. Mana ini? Ada